Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nyumba malamulo kapena ango shashalika ndiye tione popeza konako sali matatu. Kenaka bakona zuri kapena ango shashalika matengera experience yori ndimachitira kuti chifukwa choti kumbuyo antama kondo shashalika chifukwa choti mwina simnaimbo mpakalikali za stadium indabwere makedzana chifukwa ndiye ndati akomabwerani ndiye kina kantuza kuti a president akubwera konko kutsagazikitsa mwala wa maziko kuti bwalo la zamasewero la Mwanza stadium liyambe umangidwa. Ine ndiye naona kuti kumapeto kwa mwezi wa January kumapeto kwake a president anabwera pano olemekezeka babo olemekezeka president atu amakafe chakwera anabwera kutsagazikitsa mwala wa zamaziko ndi kutsatsimikizira anthu aku Mwanza kuti zija mudapempha kumtuma phungu wanu kuyambira ikosi kandu kumaseko kuyambira akanda asino chipitache kuyambira akanda kofati achotseni akandu kwa gulupu kwa akunene kude atulonkhondo athambala angadziwe anjolomola achikolosa makosana amenewa atakhala nabe tiuyana nanena kuti mupembe stadium atabwera pano anaona kuti wabwera mtsogoleri wa dziko watsagazikitsa mwala ndiye kuti ntchito ija nzenizeni. Kenaka tinaona zinthu zoopsa zimene zinaoneke Mwanza muno zimagalimoto zikubwera zosiyanasiyana zoti zikumbe chifukwa mmene mudzamagazikitsa muja padali pena pake apo pongo tise ndidaona kuyamba kukumba ntchito kuyambika. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.